y es feliz. Nuevo León es libre. Nuevo León es feliz. Y allá vemos la doctora Luisa Romero volando. Como que cae, como que no cae. Ahora viene bajando. Listos para saludar. Yo no oigo gritos, no oigo aplausos para ellos. Miren, allá viene atrás tenemos a los dos pilotos americanos del equipo de Red Bull Air Race. Acá están volando juntos. Observen lo que van a hacer enfrente de nosotros. Y el capitán Kevin. Los dos van a hacer una ejecución de un 360. Un loop del arquero de 360 grados. Observa, Marisol. Una manera de calcular yendo tan cerca, tantas piruetas, no es Con este aire. Ahí está el aplauso para ellos, conectando su luz. ¡Fenomenal! Haciendo el manejo que debe de hacer. Y vuelven a subir los dos juntos. Vamos a ver qué nos regalan. Una caída. Es otro look que van a enfrentar. Voy a intentar hacer el 8 cubano. ¡Van a hacer el 8 cubano! parece el 8 cubano. Ahí los dos empiezan a abrirse y tienen que volver a cerrarse, tienen que cruzarse los dos aviones. Y en medio, la Luisa Romero. Así como... Mira nada más, es hermoso cómo sube la doctora Colombia. Gracias, gobierno del Estado, por poniendo este evento maravilloso para convivir en familia. Gracias, gobierno del Estado, por esta tarde también por controlar todos los aviones que tú mencionabas para que se pudieran ellos mantener este espectáculo. Así es algo muy rico poderlo hacer y vale la pena porque la gente de Monterrey lo vale, porque la gente de Nuevo León lo vale y porque el gobierno del estado trabaja para ellos, porque los quiere, los cuida, los ama y les trae esto. Además, estamos invitados por ellos. Exactamente, pero sobre todo eso que tú decías, porque la gente de Nuevo León